Wadidudai, lihat teman-teman. Kita menemukan mainan Bustayo dan teman-temannya. Dan di sana ada keranjang berwarna hijau, teman-teman. Kita akan mengambil mainan ini, kita kumpulin di dalam keranjang hijau tersebut ya, teman-teman. Oke, let's go, teman-teman. Ini ada mobil temannya si Tayo. Ini adalah Nana, teman-teman. Bos, aku mau ke sana. Apa? Oh tidak. Aku mohon, bos. Keren sekali. Ini ada berwarna kuning. Dia adalah Bus Lani, teman-teman. Halo. Halo. Oh, aku sangat mengantuk. Wah, apa itu? Ups, maaf tidak sengaja. Oh. Maaf. Kita berangkat. Mantap jiwa. Lihat teman-teman, di sini ada berwarna merah. Dia adalah Bus Gani. Dan Gani sedang menjalani rutenya. Selamat pagi. Hah? Aku belum pernah melihat dia. Hai. Kita berangkat. Mantap. Lihat teman-teman, kita menemukan bus berwarna hijau juga. Dia adalah si Rogi, teman-teman. Hore. Halo, aku Rogi, si bis super. Bis super. Kau memang bis yang lucu. Senang sekali bertemu denganmu, Bi Super. Kita berangkat semuanya. Mantul. Dan ini si warna biru. Dia adalah si Tayo. Ayo, cepatlah. Oh, tidak, terlewat lagi. Tolong buka pintunya. Oh benar, pintunya. Baiklah. Oh, ada apa dengan pintunya? Oh tidak. Mantap jiwa teman-teman. Lihat, kita sudah mengumpulin mainan Bustayo ini di dalam keranjang. Dan kita akan mencari mainan-mainan yang lain. Let's go teman-teman. Tralalalala, tralalalala, tralalalala. Wow, lihat teman-teman. Di sana ada mainan warna oranye dan warna kuning. Wadidaw, ini mainan apa ya teman-teman? Wow, di sini ada mainan bulldozer teman-teman. Keren sekali. Lihat, di sini ada warna kuning. Ini bulldozer pemecah salju teman-teman. Keren, mantap teman-teman. Kita cari mainan-mainan yang lain teman-teman. Let's go. Tralalalala, tralalalala, tralalalala. Wadidaw, lihat teman-teman, di sana sepertinya ada mainan. Wow, mainan ini tersembunyi di semak-semak ya teman-teman. Wow, mantap sekali teman-teman. Kita ambil satu persatu. Ini ada superhero berwarna ungu. Dia adalah si Thanos. Mantap jiwa teman-teman. Lihat, ini ada superhero berwarna merah. Dia adalah Iron Man. Keren habis. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini ada superhero mempunyai badan yang sangat kekar. Dia adalah si Hulk teman-teman. Mantap. Dan ini ada superhero mempunyai senjata jaring laba-laba. Dia adalah Spider-Man.
mantap jiwa teman-teman. Kita cari mainan lagi teman-teman. Let's go. Tralalalala, tralalalala. Wow, di sana ada lubang teman-teman. Kita lihat, siapa tahu ada mainan di dalam lubang itu teman-teman. Wadidudai, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada mainan teman-teman. Wow, ini ada si Venom. Wow, mantap jiwa teman-teman. Kita masukin ke dalam keranjang. Kita cari mainan lagi teman-teman. Let's go. Tralalalala. Wow, di sana ada warna biru teman-teman. Wow, di sana ada mainan apa ya teman-teman? Kita ambil aja teman-teman. Let's go. Wadidudai, ternyata di sini ada mainan eksavator. Ih, keren sekali teman-teman. Kita cari lagi teman-teman. Let's go. Tralalalala, tralalalala, tralalalala. Wadidudai, lihat teman-teman. Di sana ada mainan warna-warni. Wih, ini ada mainan apa ya teman-teman? Wadidudai, ternyata di sini ada mobil balap. Wih, sangat keren sekali ya teman-teman. Lihat. Wih, mantap jiwa teman-teman. Lihat teman-teman, kita menemukan banyak mainan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.